see on tõsi ja ma ei ole teinud jah videosid sellepärast, et otseselt ei ole mitte milleski rääkida. Selles mõttes, et ma saan aru mingit, meil on valitsuses on ekre inimesed ja nii edasi ja kõik see, aga nagu põhimõtteliselt ma ei saa rääkida Mart Helmest või Martin Helmest sellepärast, et põhimõtteliselt kui sa praegusel hetkel räägid Mardist või Martinist, siis see on puuetega inimeste eksploateerimine. Ja ma olen sellisele asjale sügavalt vastu, sest need inimesed on kliinilised haiged. Kes see? Varro Voogl. Sellest ei ole mõtet rääkida. Täpselt samamoodi. See on inimene, kes ei saa asjadest aru. Ta nagu, sa kuulsid seda viimane asi, tüüp ütles seda, et ta ei poolda pere vägivalda, aga ta pooldab sellist peremudelit, kus kohas mitte keegi ei sekku pere asjadesse, kui pere ise ei palu. Ehk siis kui naine peksab meest või kui mees peksab naist ja mitte keegi ei julge, ja noh, pereliikmed ei julge sellest rääkida teistele, siis see on selle pere enda sise asi. Et ühesõnaga ta tegelikult nagu by proxy tegelikult ta pooldab pere vägivalda selles mõttes ja naaber ei tohi nagu ette kanda, et kuule, et naabri Juhan peksis Marta teile kuredi roodpoldiga. Et selles mõttes. Kuule, oota. Kus kohas sa mu numbrised üldse? Sa olid mul taksojuht. Võt, see on küll asi, millest me tegelikult tahaks rääkida. Millest ma nüüd siin kohal räägin, on tegelikult selline seik, kus kohas postitus oli grupis märgatud 24 Tartus. Kus kohas tuletati siis inimestele meelde, et endise Taxify praegu siis Bolt, et nende juhtidel on ligipääs klientide telefoninumbritele ja näide on väga markantne. Ehk siis klient, kes oli teinud läbi ühe sõidu, mõne aja pärast sai SMS-i ja SMS oli selline. Tere, vabandan juba ette, et ennast lolliks teen, aga mul süda ei jää enne rahule, kui küsin, ega sa vallaline juhuslikult pole. Sinu taksojuht ja siis nimi, mis on ära varjatud privaatsuse eesmärkidel. See on veits nagu kriipi. Ma tõmbaks siia kohe kõrvale, kuna see asi läks ka meediasse, siis Tartu Postimehe Tartu portaal tegi sellest loo, kus kohas öeldi, et noh, armuneljas taksojuht nagu riskis oma töökohaga. Ja seal on selline siis statement, nii öelda siis Bolti esindaja poolt, mis ütleb seda. Kõik Bolti platformiga liitunud juhid läbivad koolituse, kus selgitatakse kliendi teenindusega seotud põhimõtteid ning rõhutatakse, et klientidega tohib ühendust võtta vaid sõiduga seotud detailide, näiteks kliendi asukoha täpsustamiseks ja kaotatud esemete tagastamiseks. Isiklikul eesmärgil on Bolti platformil keelatud klientidega kontakteeruda. Juht saab range hoiatuse või eemaldatakse platformilt jäädavalt. See kõik meekib väga palju sensi, selles mõttes, et ettevõte saab ikkagi inimesel mingisuguse info, mida ta võib ära kasutada oma ärilistel eesmärkidel, aga see ei tähenda seda, et kliendi teenindaja võib võtta kellegi mobiilinumbri ja siis hakata talle pakkuma, ma ei tea, mida iganes. Et näiteks, kes veel ei teanud, siis mul on ka oma koduleht märtkoik.eu ja mul on seal ka veebipood, kus kohast te saate osta näiteks sellise tassi, kuhu sisse mahub ideaalselt üks soe cappuccino. Ma müün seda tassi teile praegu, kui te veel aru ei saa. Et selles mõttes, et minge meil on transport on põhimõtteliselt ei maksa midagi. Et selles mõttes, noh, oske mu tassi. Miks ma sellest räägin on see, et kui te minult midagi tellite, siis ma saan ka teie telefoninumbri teada, by the way. Selles mõttes. Aga ma ei ole munn. Ma ei helista sulle, et kuule, et sa oled vallaline või. Et ma mõtlesin, et ma tahaks su... Et noh, see tundub mulle nii isenesest mõistetav. Aga siin on nüüd üks asi. See küsimus on jube viisakas ja see on tekitanud minu arust mõnetise dissonantsi nende kommenteerijatega või kommenteerijate peades. Sellepärast, et võtame näiteks esimese kommentaari Postimehest. Mis on, et see lugu on siia pandud klikkineljas ajakirjanduse huvides, sõnumi avalikustamine on privaatsuse riive või halvimal juhul on sellel vägivalla tunnused. Esiteks, mis kuredi vägivalla tunnused? Sorry Andrus, võibolla ma saan sust valesti aru, äkki sa täpsustad mulle ja ma ei kirjuta mulle, et avalikustamine privaatsuse riive tegelikult ei ole,
siin mingid privaatsuse riivet, sellepärast, et isikliku kõik suuke info on välja lõigatud, sellest on lihtsalt tekst ja põhimõtteliselt see on, andeks üldsusele teada, et suukene asi võib aset leida, et minu arust see on mõneti nagu tervitatav, et see avalikus ette tuli. Klikin eras ajakirjandus, see käib reaalselt iga portaali kohta Eestis välismaal, et see on täiesti, noh, kõik teavad seda, et kõik tahavad klikke saada. Teine kommentaar. Kus siis Even ütleb seda, et kui nüüd natuke norida, siis töökohaga ta riskida ei saa, sest et Bolti taksojuhid pole Bolti palgal, vaid tegutsevad täiesti iseseisvalt. Even, kui nüüd natukene norida, siis tegelikult Bolti esindaja ütles väga selgelt seda, et juht saab range hoiatuse või eemaldatakse platformilt jäädavalt. Ehk siis... See tähendab seda, et ta riskeeris tõepoolest oma töökohaga, sellepärast, et kui tema töökoht oli see, et ta oli Boltis juht ja talt võetakse ära õigus olla Boltis juht, siis ta kaotab oma töökoha ja siis tal ei ole enam töökohta, nii et ta riskeeris oma töökohaga. Ehk siis sa eksid. Pole häda midagi, ilusti küsimine ja küll midagi taunimisväärselt pole. Aega koht on hästi oluline, minu arust. Küll aga minu meelest palju hullemaid selliseid postitusi märgatud Tartus 24 Facebooki lehel. Kena neiu, Hallis Pemares, kes sa mööda kihutasid, kui ma foori ääres seisin, vist naeratas mulle, nüüd soovin teda leida püsisuhte eesmärgil. Tahan kiita Jannot, sellepärast, et mulle ka ei meeldi sellised postitused. Aga kui te lähete 90-ndate algusesse, siis sellised postitused või noh, siis nad olid kuulutused, olid ajalehtedes ka. Ehk siis need on lihtsalt kolinud teise kohta. Ja ma leian, et kui 30 aastaga endiselt on sellised kuulutused, postitused nagu päevakohased, siis järelikult neil on vaja mingit kohta, kus nad peaksid olema. Tõesti, nad võiksid olla eraldi mingis grupis, aga noh, Nad on kolinud sinna, sa ei saa sellele kätt ette panna ja minu arust on oluliselt parem postitus ikkagi see sama taksojuhi valesti käitumine, et see nagu avalikusete tuua, et nagu näidata potentsiaalsele probleemile. Vahet ei ole, kas see on ilusasti küsitud või mitte tegelikult. Neljas kommentaar postimehest on väga veider. Anatoli nimelt ütleb seda, et noh, mis seal imeliku on. Nais klient jäi mulle sõidu eest võlgu ja pakkus ise, et teeb mulle meelehead. Tegi ja kõik korras. Milles probleem? Postituse autor on lihtsalt loll ja naiivne inimene ning endast heal arvamusel. Täpselt nii nagu minu käest küsitakse kõik sugu asju, küsin mina kliendi käest. Ehk siis jääb nagu selline mulje. Anatoli sõidab, viab klienti ja siis lihtsalt... See on nikku tahad või? Veits kriipi. Ma ei saa aru, mis viitab, et postituse autor on loll, naiivne ja endast heal arvamusel. Kas kui inimene tunneb, et tema isikliku ruumi on sisse tungitud, siis minu arust see ei viita nagu sellele, et ta on endast heal arvamusel, vaid ta tunneb, et on temaga valesti käitutud. Nagu. Aga mis puudutab seda, et nais klienti ja talle sõidu eest võlgu pakkus, et teeb talle meelehead, ma olen päris kindel, et siin kohal ei räägitud muru niitmisest. Vaid milleski, noh, muust. Et selles mõttes esiteks ma olen täiesti kindel Anatoli mõtles selle loo välja, aga noh, see on tegelikult irrelevantne sellepärast, et kui taksojuht veab klienti ja klient ütleb, et kuule, et mul nagu on nüüd see probleem, et mul nagu raha ei ole, aga ma ei tea, ma võin siin imeda nagu, et minul on see okei. Kui mõlemad pooled on sellega rahul ja see lahendab nende selle võla, siis see on nende poolte vaheline kokkulepe ja see on nagu minu arust nagu fine, on ju. Aga ilma luba küsimata järsku sadade peale, et sa oled valaline vä. See on nagu veits nagu fucking freaky. Aga nüüd võtan ühe kommentaari siis tegelikult ka märgatud 24 Tartus selle postituse alt. Ja siis me jõuame rääkida nüüd lõpuks sellest dissonantsist, milles ma arvan, milles see probleem on. Ehk siis siin on tegelikult, Signe kirjutab sellest asja, et tuled aevas appi, kas kõik asjad on vaja jube mõtletult suureks ajada, oleks saanud öelda, et ei ole huvitatud, kustutage mu number ära. Nüüd see täiesti mõtlete asi lihtsalt ringleb internetis ja kui inimene kaotab oma töö ainu üksi selle pärast, et julges esitada küsimuse, kas oled vallaline, siis ausalt see pole normaalne. Nii, ja nüüd me jõuame selleni, mis on see dissonants. Ja see dissonants tekibki inimestel siit, et see on hästi viisakas küsimus
et noh , et vabanda , kui ma ennast lolliks teen ja et noh , et mul ei ole süda ja rahul , et kas sa oled vallaline , hästi , see kõik on hästi süütult esitatud küsimus , see on hästi ilus , et noh , tegelikult see ongi viisakas , eks ole . aga see , kuidas seda tehti , ei ole viisakas ja selles on probleem . probleem on selles , et on rikutud seda reeglit , et on kasutatud kliendi andmeid ära oma isiklikul eesmärgil . see on vale . Signe toob selgelt välja selle , et inimene kaotab oma töö ainuüksi selle pärast , et ta julges esitada küsimuse , kas sa oled vallaline . ei , asi ei ole selles , kas ta küsis , et ta on vallaline . kui ta oleks talle pakkunud , et ma müün sulle tomateid , siis oleks probleem täpselt sama suur . asi on lihtsalt selles , et on vääralt ära kasutatud kliendi andmeid . siin on see probleem , see , et ta selle sõnumi saatis , ta võib selle pärast oma töö kaotada . mitte sellepärast , et ta küsis , kas ta on vallaline ja siin ongi see dissonants , et inimesed ei saa aru tegelikult , mille pärast tahetakse inimest nagu karistada või mille pärast sellest üldse räägitakse . asi ei ole küsimuses , asi on selles , et küsiti põhimõtteliselt . et jah , siin on nagu see probleem , et kuna see oli ikkagi võrdlemisi viisakas küsimus , kui see tüüp oleks nagu küsinud , et kuule , sorry , kui ma ennast nüüd lolliks teen , aga kas ma su persauku võin nuusutada ? siis oleks inimestel hoopis teistsugune seisukoht , eks ole . ja loomulikult oleks inimestel hoopis teistsugune seisukoht , ma ei tea küll , mis soost oli taksojuht või klient või et mõlemal juhul on see irrelevantne , kas mees või naine , küll on nagu Eesti ühiskonnas veel kindlasti ja noh , tegelikult on see igal pool niimoodi , et meestel on mõnes mõttes mehed nagu on mõningase seksuaalse ahistamise suhtes vastuvõtlikumad , et mehed nagu kannatavad rohkem , võtavad , et noh , see on normaalne , rohkem kui naised , mis on üldiselt nagu veider ja seotud ilmselt mingisuguse arusaamisega , mis asi on maskuliinsus , aga see on nagu whole other subject . aga põhimõtteliselt mõelge selle peale , kui see taksojuht oleks olnud sisserändaja , mingisugune siin töötav põgenik , pagulane . ma tahtsin põgulane öelda konkreetselt , et kui mingi pagulane , kes on leidnud endale Eestis töökoha olla Bolti juht , oleks teinud sedasama , siis oleks kõik olnud niimoodi , et Jeesus Kristus , seda naist vägistati rehaga nagu , et nagu tõmmake nagu endal kark alla , nagu tehke midagi . aga kuna see oli eestlane , siis nüüd on kõik , et aga no, miks ta ei või küsida ? et selles mõttes see on nagu veider , et üldiselt põhjus , miks ma sellest rääkida tahtsin , oligi nagu see , et ma nagu inimestel on täiesti nagu vale fookus , et asi ei ole selles , et ta otsis endale nagu elukaaslast või no või kellega kohtingule minna . ei , asi on selles , et ta kasutas kliendi andmeid vääralt , niimoodi ei tohi teha . aga võib-olla mõni küsib , aga mis ta oleks pidanud siis tegema ja see ongi , see on väga raske küsimus , sellepärast et mina leian , et esimene võimalus , küsi taksos , mis on ka veits creepy , noh , siis see on seesama Anatoli efekt , lihtsalt sõidad , eks ole , Tallinnas sõidad mööda Narva maanteed järsku , kus sa oled vallaline või ? et noh , see on ka creepy . minu arust ainus viis seda teha on võib-olla küsida kliendi käest sõidu ajal , et vabandust , et kas ma võin pärast teie telefoninumbrit kasutada isiklikul eesmärgil , võib-olla teiega helistada pärast . kui see teile ei sobi , öelge ja ma ei tee seda . ja millega ma kohe kindlasti ei saa nõustuda , on Signe jutt , et ei ole huvitatud , kustutage mu number ära . vaadake , me elame maailmas , kus kohas on inimesi , kes ei saa aru , mida tähendab sõna ei . et nagu intelligentne inimene saab aru , et ei on ei , aga mõne inimese jaoks ei ei tähenda mitte sittagi . kustutage mu number ära , next thing you know , ta helistab sulle iga päev , ehk siis see on probleem nagu ja see selline mentaliteet ei aita . et üldiselt ma pean siiski ütlema , et mul antud hetkel on taksojuhis ka natukene kahju , sest et ta on ennast ise sellises olukorda pannud . ma ise loodan seda , et kindlasti ta sai noomituse , ma ei tea , kas ta nagu nii-öelda lahti lasti või mitte , see taksojuht võib täiesti vabalt mulle kirjutada , öelda , et kuidas ta läks , selles mõttes et ma loodan , et tema õppis ja teised taksojuhid õpivad sellest ja et me ei kasutaks ära inimeste kontaktandmeid vääralt . aga need on minu 2 senti või tegelikult peaaegu 14 senti sest et nagu minutid . et ma siinkohal lõpetan , mida teie arvate , küsin ka , kirjutage kommentaaridesse , et kas ma eksin nagu tavaliselt või ma olen lihtsalt loll liberast .
ja kindlasti ärge unustage võttes arvesse, milline on meie uus poliitiline tulevik, meie ministrid ja nii, siis on paras aeg endale soetada, see kui nii sit lihtsalt, on soetada minu e-poest endale tass, mille peale minu nägu, kus te saate juua kohvi ja mõelda, et issand kui kole mees. Igal juhul, aitäh, tore oli teid üle pika aja näha, kuigi tegelikult ma ei näe, sest et see on kaamera. Aga ma loodan, et teil oli tore mind näha ja kui ei olnud, siis see ei ole ka mitte midagi uut. Et ühesõnaga, ma ei tea, tšau ja selles mõttes, ja tegelikult üks asi, millest ma tahan rääkida. Nüüd ma rikkun ära teile selle video, vaadake videot ja vaadake, kui palju ma sügan oma nina selle video jooksul, see on teiste õudne. Asi ei ole selles, et ma olen kokaiini teinud, vaid asi on selles, et mul on aega ajat lööb välja mingi fucking allergi, mis on nii fucking tüütu, et ma suren ära, rest, aga ta vaid tšau.